Assalamu alaikum, baadiŋolu minnu be n jiibee kaŋ, Jiiftanks TV jiibee kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ waatoo la. Komeŋ n ka a fo ali ye ko bii, n be n na taamaŋ taamaŋolu le la, n fele n futata jaŋ, Sukuta la dulaa to daameŋ te, i ka a fo jee ne ko Sukuta sutubaa kono, n naata puru n niŋ i la sutubaa kono la alimaami baa ye kacaa, miŋ be dendiŋ kuu la, ɲiŋ coronavirus jankaroo ye miŋ laa moolu kaŋ, sako diinoo la karoo la. Kaatu ŋa a je le i ko jaameŋolu ye soroŋ, madarasoolu soronta, diyaamoo siyaata, kaatu ŋa a je le ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa la, i ka a fo daameŋ to social media, moolu ye safeeroolu ke jee, ka a fo ko, i ko niŋ i ye jumakuŋ saba ye daŋ, i be ke la kaafiroo le ti. Moolu be ɲininkaaroo ke kaŋ fo ɲiŋ coronavirus waatoo kono, juma saloo buka ke. A ye misilimeyaa, a ye a toora ɲaadii le, a lanjuuru ɲaadii le? Bii n naata jaŋ puru n niŋ alimaami baa ye diyaamu miŋ ye a loŋ ko ate le mu sutubaa kono la alimaamoo ti jaŋ. Niŋ i ko sutubaa kono, ate le be Brusubi niŋ Sukuta teema, niŋ i ka taa Brufut maafaŋo la, Brusubi Phase 2 teema. So alimaami baa fele jaŋ, n te feŋ ke la fo ka a bula, a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, a faŋ fo moolu ye ate mu jumaa le ti, a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ janniŋ kacaa ɲiŋ be dati la. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. N baadiŋo, ŋa Allah subhanahu wa ta'ala tentu, mansoo meŋ jata puru ka tentu, n be neemoo daŋ na ate Ala bulu subhanahu wa ta'ala, ate meŋ mu neemoo tiyo ti. N be sali la n na kiilaa ma, sallallahu alaihi wa sallam, kiilaa meŋ ye a loŋ ko Allah subhanahu wa ta'ala ye ate le kii naŋ puru ɲiŋ diinoo la, puru ka naa ka diinoo ɲiŋ yitandi n na, puru n si baluu diinoo ɲiŋ kono, a si ke n ɲe nafaa ti duniyaa aniŋ alikiyaama. Woto n be duwaa la wo kiilaa ye, aniŋ moo wo moo niŋ bulata wo nooma fo janniŋ Allah subhanahu wa ta'ala ka bankoo keetaa. Naam. I si a fo noo moolu ye ne ite mu jumaa le ti? A baraka, nte le mu Imam Seeku Konte ti, wuluuta Badibu Konte Kundaa le, bari n be sabatiriŋ Sukuta Saabiji jaŋ ne, sutubaa kono, meŋ ye a loŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, a be nakiliŋ Brusubi la Phase 2 la. Alhamdulillah, nte le mu wo la alimaamoo ti, anduŋ n be wo jaamoo le fanaŋ kono teŋ, inshallah. Ok, Imam, kabiriŋ ɲiŋ coronavirus jankaroo datita, moo jamaa ye diyaamoo siyandi ka a fo ko haa, kuuraŋ ne miŋ ye a loŋ ko tubaaboolu le lafita puru ka moolu tumbuŋ, duniyaa tumbuŋ. Niŋ i ye ɲiŋ face mask, ɲiŋ ɲaadaa la face mask faŋo, i ye a duŋ, i dunta kafoo kono, moo doolu ka a fo faŋ ko, ite maŋ laa Ala la. Ite se muŋ ne fo noo ɲiŋ face mask la kuwo to, miŋ ka a tinna puru moolu ye i faŋ tanka noo ɲiŋ kuuraŋo la? Alhamdulillahi, n baadiŋo, ŋa i tentu baake ɲininkaaroo la. N ka meŋ fo moolu ye waati wo waati, moo wo moo i ye i daŋ dulaa le soto. Komi ite mu journalistoo le ti, niŋ n te bula journalistyaa la, n maŋ feŋ loŋ jee. Woto moolu mennu fanaŋ mu doktoroo ti, wolu ye i la doktoriyaa ɲiŋ ne karaŋ. Moolu mennu mu lawyer ti, i ye lawyer-yaa le karaŋ. Woto niŋ i ye meŋ fo i ye wo kono, i la a loŋ kaŋ, i ɲanta a muta la le. Niŋ kuu tarata jee meŋ te wo ti, wo be itolu niŋ Ala le teema. Bari ite ɲanta meŋ ke la, wo le i ɲanta i la yaamaroo nooma le. Kaatu muŋ ne ye a tinna, ali be ɲoo saba kaŋ wo bundaa meŋ, itolu le ye jee karaŋ, anduŋ i ye jee faamuyaa. Woto kamma la, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, n maŋ dali a je la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a fo ko kuuraŋ ne be jee, ka a fo meŋ ye corona, wo coronavirus, ntolu maŋ dali a je la jaŋ. Yoo, bari ɲaa ye a je duniyaa kono, a be ke kaŋ ɲaameŋ. Woto niŋ n na doktoroolu naata i ye n yaamari puru n ɲanta ke la ɲaameŋ, woto n ɲanta wo yaamaroo ɲiŋ taa la. Kaatu wo yaamaroo ɲiŋ, a maŋ doktoroolu toora, bari niŋ a ye a tara kuuraŋo naata a be ntolu le toora la. Woto ka i faŋ tanka a maŋ ke jooteyaa ti landiŋ. Woto ka a fo ko doktoroolu ye ɲiŋ fo jooteyaa le, wo le ite maŋ laa a la, hani. I ko muŋ ne mu kee kendeyaa ti, wo le mu Ala ye i yaamari meŋ na, i ye wo taamandi. Bari feŋ fereŋ niŋ a ye a tara feŋ ne ite la tooroo bi jee, niŋ a naata doroŋ, saayiŋ lonnaalu ko i ye i hakili tu wo kuwo to. Kaatu wo kuwo ɲiŋ a be ite le toora la, walla i ye ke sababoo ti a ye moo doolu toora. Woto meŋ be jee n si a fo ko misilimoolu si laa ko kuuraŋo ɲiŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a sabatita le. Kaatu a ye moolu faa le, moolu be laariŋ maŋ kendeyaa. Anduŋ landiŋ niŋ i ye duniyaa juubee bii, naafuloo meŋ be tiɲaa kaŋ, aniŋ moolu la waatoo meŋ be taa kaŋ, a kuu maŋ jari moolu ye wo meŋ ye a tinna i be wo ke la, niŋ a ye a tara kuu maŋ tara keeriŋ. Kaatu niŋ mansakundaa la karoo le, pooroolu ye soroŋ, airportoo ye soroŋ, wo mu feŋ ne ti mansakundaa la karoo le, million million le ka kasaara. Tubaaboolu mennu ye a loŋ ko hani i maŋ tara diina kuu to baake, bari duniyaa ko i be wo to le. So, kuu te jari la meŋ ye a loŋ ko i be airportolu niŋ i la karambuŋolu niŋ i la bankolu niŋ dulaalu soroŋ na, feŋ te meŋ ye a loŋ ko i be silariŋ kuuraŋo ɲiŋ na. Woto niŋ a ye a tara ka mooyaa je ko diina kuwo le mu, saayiŋ mennu te diina kuwo to, fo wolu be i la haajoo la, bari kuuraŋo ɲiŋ maŋ futa wolu ye, a futata jee le. Woto n si a je ko ɲiŋ mu Ala la jaraboo le ti, a ye meŋ naati ntolu kaŋ. N be meŋ ke la wo le mu dokitoroolu ye yaamari meŋ na, n be a kata la, ŋa bula wo nooma, maadaama a maŋ ke yaamari ti meŋ ye a loŋ ko Ala soo koolaa be a kooma. I ye a je le. Wo koolaa niŋ i ye sariyaŋo juubee lanniŋ, sariyaŋo ye ntolu yaamari kuu jamaa la. Misilimeyaa buwo kono luŋ wo luŋ i ka sali siiɲaa luulu. Meŋ maŋ ke naafili saloo ti. Aduŋ wo saloolu bee kono i ka salijiyo le muta niŋ lanjuru te i la. A loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ misilimoo ye salijiyo muta, i la junuboolu meŋ, i ɲaa ka meŋ je, aniŋ i buloo ka meŋ muta, aniŋ i siŋolu ka meŋ taama, Ala ka jamfa i ye wo junuboolu la le. So a juubee saayiŋ niŋ i ye i buloo kuu, jaati kendeyaa jelu le be jee, a bee te faŋolu nafaa la. Aduŋ bee ye a loŋ ko, kuuraŋo ɲiŋ niŋ a ye a tara a ka duŋ buloolu la, niŋ i ye i buloo kuu tumoo doo Ala si i tanka noo. Tankoo be Ala le bulu lanniŋ. Bari ka i faŋ maakoyi, wo mu hakkiloo la dookuwo le ti, aniŋ sondomoo la kamaloo. Bari niŋ sondomoo maŋ kamali, feŋ fereŋ naata ite ka a je ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Fo niŋ i ɲaa loota a kaŋ, aniŋ wo ɲaaloo alamaalu ye bee tanka mu. Naam. Imam, kumakaŋo seneyaata. Niŋ n bota wo to fanaŋ, ŋa a je le ko kabiriŋ kuuraŋo fanaŋ datita, i ye kuwolu sinfaa ɲaalu landi miŋ be a tinna la puru moo si i faŋ tanka noo ɲiŋ kuuraŋo ma. A daaboo kono, i ko, karambuŋolu ye soroŋ, jaameŋolu ye soroŋ. Moolu be, wo ye diyaamoo siyandi bankoo kaŋ. A diyaamoo siyaata. Ka i faŋ tanka kuuraŋo la, aniŋ diinoo ye ɲoo soto ɲaadii? Naam, komeŋ ntolu be kuu fula le teema. N ko misilimoolu le mu n ti. Bari jamaa jamaa, tubaaboolu la miiroo aniŋ i la yaakaaroo n ka wo le taa. So, wo ka a tinna waatoo doolu moolu la miiroolu ka fo ɲoo kooma. Naam, kuuraŋo, niŋ a ye a tara kuuraŋo le naata meŋ ye a loŋ ko a ka saŋo, aniŋ dokitoroolu ye ali yaamari la, a la jaara sababoo doo be ɲiŋ kono, ali ye jamfa ɲoo la, woto ali ɲanta jamfa la ɲoo la le, kaatu wo le mu ali la jaati kendeyaa ti. Wo kamma la, i ye karambuŋolu soroŋ, i ye jaameŋolu soroŋ. Muŋ ne ye a tinna i silata kuuraŋo ɲiŋ be keriŋ? Bari saayiŋ niŋ i naata a juubee, meŋ ka a jaakaloo wara, i ko jaameŋolu ye soroŋ, karambuŋolu ye soroŋ. Bari komeŋ ntolu be Gambiya dendameŋ to bii, ŋa moolu je minnu ka taa karambuŋo to. Ŋa a je bii niŋ i taata boosoo kono, Spirinda fo Spirinda le ma, meŋ ka moolu taa ka taa Jaara Soma. Moolu ka faa a kono le, a ka faa full percent, a ka wo le taa ka bo yaa ka taa fo Jaara Soma. Aduŋ Jaara Soma, janniŋ Jaara Soma doora ɲaa, i be one and half hour bori la motoo la le. Ali be siiriŋ ɲoo bala. Saayiŋ mansakundaa ka ntolu yaamari social distance meŋ na, m maŋ wo je koteke. Bari niŋ i ko ŋa jaameŋolu soroŋ ka naki ɲoo la le, jaamaŋ saloo maŋ tambi miniti 5 la niŋ a siyaata. Saayiŋ woto, niŋ a ye a tara i ye jaamaŋ saloo stop, woto motoolu minnu fanaŋ be moolu samba kaŋ, wotoolu fanaŋ ɲanta social distance ɲiŋ soto la, wala i ɲanta jamfa la ɲoo la. Bari saayiŋ niŋ i dunta motoo kono, motoolu ka meŋ taa, passager meŋ ka taa kunuŋ, wo le ka taa bii. Woto wo ka munta le ko, i ye dulaa doo le je, i maŋ dulaa doo je. A dulaa duŋ niŋ i be kuuraŋo bori la, i ka a bori karoo bee le. Bari bii ntolu la jaŋ 70% bee mu fuwaaroo le ti. So bee ka bula private fonko, taxi la kodi, comme commercial vehicle bee ka bula wo la. So niŋ ali ka bula wo la saayiŋ, niŋ a ye a tara moolu be nakiriŋ ɲoo la, saayiŋ kabii kuuraŋo ɲiŋ ali be tanka la a ma ɲaadii? A be koleyaa la. So wo le ye a tinna misilimoolu be jaakaliriŋ bii baake. Kaatu misilimoolu la Ala batulaa mu jaameŋo to le. Misilimoo niŋ i ye kuu soto meŋ ye i deŋ, i ka taa jaameŋo le to. Woto saayiŋ niŋ a ye a tara ko i ye jaameŋolu soroŋ, karambuŋolu soronta, karambuŋolu yeleta. Niŋ i taata marisewo to bii, moolu be nakiriŋ ɲoo la kati. Niŋ i taata feereyoo to bii, moolu be nakiriŋ ɲoo la. Aniŋ dulaa koteŋolu to. Saayiŋ i naata jaameŋo soroŋ, mu ntolu ye niyo kuyaa baa le ti misilime kundaa to. I si a fo n ɲe noo komeŋ niŋ i dunta ntolu la jaameŋo kono, i ye a je le. Ŋa dulaalu didaa meŋ ye a loŋ ko social distance puru moolu si jamfa ɲoo la. Donc n ka meŋ bori puru ka mansakundaa la yaamaroo ɲiŋ nooma, ka n faŋo tanka, ka moo doolu fanaŋ tanka, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ bee ke. So nte ye a miira ko niŋ mansakundaa, i naata i ye n yaamari ka a je ko, haa, saayiŋ de, baade a fele kuuraŋo boriŋ. Woto saayiŋ ali ɲanta meŋ ke la, ali ɲanta dulaa le fanundi la le, ali ye kuwolu faliŋ, ali kana naki ɲoo la. Ali ye bulu kuurilaŋolu londi dulaa to, maybe n si wo understand noo le. Bari jaameŋo la soroŋo nak, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata n fee baake. Yoo, bari niŋ a ye a tara mansakaa ye soroŋ, mansa semboo be wo la, aduŋ niŋ mansa ye yaamaroo meŋ fo, n ɲanta taama la wo la. Kaatu ka mansa la yaamaroo batu fanaŋ, a be diinoo le kono. Niŋ a ye a tara a maŋ i samba kuu kaŋ meŋ mu haraamu kuwo ti. Bari i ye n bali jaamaŋ saloo la, bari i maŋ n bali saloo la de. Aduŋ saloo le kummaayaata jaamaŋ saloo ti. I si sali noo le, ate maŋ taa jaameŋo to. Woto niŋ a tara jaamaŋ saloo naata ke problème, fo mansa ko a ye soroŋ, saayiŋ n ɲanta mansa fanaŋ na kaŋo muta la. Kaatu mansa fanaŋ, Be ntolu le ye, mansa be ntolu le ye de. Kaatu muŋ ne ye a tinna niŋ n kuuranta mansa baa kalamuta la, niŋ n faata mansa baa kalamuta la, niŋ n ŋa problème mansa baa, wo le ye a tinna mansa fanaŋ ka yaamaroo ɲiŋ dii. Bari niŋ a ye a tara misaali i si yamfa n ɲe noo, n ŋa jaamoo le yele, wo le be diyaa la n ɲe. Ntolu faŋo mennu mu alimaamoolu ti, aniŋ mennu be jaamaa kono, n si n faŋo programme noo le, niŋ jaamoo taata fo n ŋa ɲiŋ social distance wolu faata, moolu si findi i sali banta, wo le be diyaa la n ɲe diina ka jaamoolu soroŋ. Bari ka jaamoolu soroŋ teŋ, n ɲaa be moolu be football dulaalu to, moolu be vidéo clubolu to, moolu be dulaalu to, mennu maŋ ke wolu ti, niŋ i taata kulli dulaalu to, saŋa dulaalu to, i ye naa jaamoo soroŋ saayiŋ a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye n jaakali baake. So n be mansakundaa daani na, niŋ a ye a tara i si feere landi n ɲe noo, meŋ si a tinna n si n na jaamoolu yele noo, n ka n na sali waati luulu sali jee, aniŋ n na jumoolu. Hani i be yaamaroo doolu dii la n kalewo taama, wo le be diyaa la n ɲe, inshallah. Ok. Imaamu, miŋ be dendiŋ juma saloo la, i ko misilimoo maŋ ɲiŋ ne taa ye sii fo jumakuŋ 3, ite maŋ maabee juma saloo la. N ŋa a je kabiriŋ corona dateeta, juma saloolu faŋolu muumee mutata le, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a stopta kaatu i ko jaameŋolu ye soroŋ. Ite se miŋ ne fo noo moolu ye juma saloo niŋ juma sali, ɲiŋ coronavirus la ɲiŋ juma salibaliyaa niŋ diinoo la karoo la? Naam, a baraka, i ye a loŋ, moolu ka kuwo kiiti le, a maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ a ye a tara i ka a fo meŋ na ko niŋ a ye a tara jumakuŋ 3 sawundi, wo ka munta le ko i ye sii niidiyaa la, i maŋ soŋ taa la jumoo to. Ite be jaŋ ne, jumoo waatoo siita i maŋ soŋ naa la. A soomoo fanaŋ i maŋ soŋ naa la, a soomoo fanaŋ i maŋ soŋ naa la. So, sariyaa ka diyaamu wo le la. Bari komi ɲiŋ, daliiloolu le be jee meŋ ye a saabu. Woto moo si a je ko hani i maŋ jumoo sali, woto i bo noo la misilimeyaa ɲiŋ kono. Kaatu, doktoroolu la yaamaroo be jee, mansa la yaamaroo be jee. Aduŋ kuu leŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke m maŋ a je, n ŋa a je n ɲaa la le. Woto bundaa ɲiŋ, komi ɲiŋ juma 3 salibaliyaa, wo te ke noo, bari moolu be keriŋ minnu ye a loŋ ko jumoo maŋ waajibi i kaŋ. Komi misaali fee, moo meŋ be président kanta kaŋ. Niŋ jumoo siita, a maŋ jumoo sali, sariyaŋo ye jumoo boyindi wo ma le. Moo meŋ ye a loŋ a be maayi prison, a be maroo kono, jumoo maŋ tara ka waajibi wo kaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a be joŋo le maa ti, a be maroo le kono, wo jamaanoo la kaatu m maŋ bii fo. Bari a be moo le bulu meŋ ye a la mara, anduŋ a maŋ chance dii, bari misilimoo le mu, sariyaŋo je ko a maŋ finti misilimeyaa kono. So ɲiŋ na lanjuru doolu sariyaŋo ka i bee juubee ne. Woto ka a fo ko, komi corona naata n ŋa jaamoolu soroŋ, m maŋ juma 3 sali, wo si a tinna n ŋa finti misilimeyaa kono hani, wo kiitiyo niŋ kiitiyo maŋ kiliŋ. Ɲiŋ doolu lanjuroo le naata, anduŋ niŋ lanjuroo naata, a ka sooneyaa bayi le. Ɲiŋ ne mu kumoo ti, Allahu aalam, inshallah. Imaamu, coronavirus jankaroo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a ye moolu muumee Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne, kaatu luŋ wo luŋ n na casesolu ka siyaa baake le. Ite ye muŋ yaamari kuu le soto puru ka taa bankoo moolu kaŋ miŋ be dendiŋ ɲiŋ kuuraŋo la karoo la? N ŋa yaamaroo meŋ soto, n baadiŋo, wo leŋ foloo foloo mansakundaa saakata, a si a la loodulaa faa. Because mansa le marata moolu bee ma. Komi n ŋa meŋ fo biriŋ joona. I kana dulaa doo kontindi, i ye dulaa doo yonfandi. Niŋ i be a kontindi la, a kontindi bee to. I si a je n bee si a kalamuta ɲoo, n ka meŋ bi naa, niŋ n ŋa Ala daani tuma doo Ala si a samba. Bari niŋ i ye a yonfandi jaŋ, i ye a sooneyandi jaŋ, i ye a sooneyandi meŋ to, i silata meŋ na a be taa jee le. Bari ko n ŋa jaamoolu soroŋ, n ŋa coojoolu soroŋ. Anduŋ ntolu la jaŋ kirisitaanoolu niŋ misilimoolu le be jaŋ kodi. So, i be a je la ko, wolu mu wolu la Ala batudulaa moo dulaa le ti. Saayiŋ niŋ i ko i ye wo to soroŋ, komi n ŋa meŋ fo, boosoo ye faa biriŋ jaŋ fo Basse. I maŋ wo stop noo. I maŋ moolu be taa ɲiŋ saŋolu niŋ baadewolu to, i maŋ wo stop noo. Feereyoo be faa la moo la, wo maŋ stop noo. Marsewo be faa la moo la, wo maŋ stop noo. So, n ŋa a je ko puru ntolu ye tanka be koleyaa la. So, n be meŋ ke la wo le mansakundaa la foloo be loo la. Ka a yitandi ko, mansakundaa be banku diŋolu la tankoo le nooma. To banku diŋolu la tankoo, a kana feeyaa la. N ŋa a juubee saayiŋ, biriŋ mansakundaa ɲiŋ curfew dundi, moolu keta ɲaadii le saayiŋ? I be a je moo bee sila, bari niŋ i maŋ sila mansa la. Bari i be kodoo meŋ bondi la, niŋ wo te i bulu, i ye a loŋ fo i ye taa mile 2. So, mansa ɲanta wo luwaa siifaa le taamandi biriŋ juuna. I si a je tuma doo n ŋa meŋ jiki, n te bula la bii kono. Bari biriŋ mansa siita, a ye a buloo laa ɲoo kaŋ. I ye a kata le nak, bari nte le fee lanfuta le. So, wo lanfoo kamma la, a ye a tinna saayiŋ n na frontièreolu fanaŋ maŋ contrôle. Aniŋ moolu ka naa mennu ye a loŋ i ka ke luntaŋolu le ti, i ka jiyaa moolu bulu suwolu kono, moolu buka i yitandi moolu la ka a je ko luntaŋolu le be n bulu. Anduŋ a si ke noo luntaŋo meŋ naata, aniŋ virusolu dunta, aniŋ kuuraŋolu dunta. So, ka loyalty la bankoo yaa kummaayaata baake le. Woto n si meŋ fo noo wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu ye a kata, i ye i faŋ tanka. N be n faŋ tanka la ɲaadii le, ŋa a kata meŋ ka ke kuuraŋo sababoo ti. Hani misaali fee, ntolu ye a je ko, ntolu la jeeroo niŋ n na miiroo, a si ke noo feŋ ti meŋ maŋ saa. Bari bayiriŋ yaamaroo le meŋ naata, woto ŋa hakkiloo tu maadaama wo maŋ ntolu la baluwo toora. So ŋa hakkiloo tu a to, wo be ntolu la nafaa la. Woto n be wosiyoo meŋ dii la moolu la, moolu ye a kata, mansakundaa ye lopitaanoo le yaamaroo meŋ ke aniŋ mansakundaa, ŋa a kata ŋa bula a nooma, walla ŋa a kata niŋ a tara janfoo le be ke la kuuraŋo sababu ŋa janfa. Lanniŋ, n be i la kuma kuntu. Misilimoo niŋ i be baluu la i ka feŋo bee le je. Aduŋ misilimoo niŋ i be baluu la fanaŋ, niŋ i ye taarikoo karaŋ i ka kuu jamaa le je. A soota saayiboolu la jamaanoo la, saayiboolu taata keloo la, kuuraŋo boyita i kaŋ jee. So kuuraŋo niŋ i nakita ɲoo la, kuuraŋo ka i faa baake. I naata sii i ye a juubee ko saayiŋ ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ, ali ŋa feere kiliŋ ke. Wo le mu bee janjaŋ bere konkoo dandaŋo la. Moo morondi i ye taa i faŋ ye, moo kana kata moo la. Lonnaalu ye a fo biriŋ i ye wo ke doroŋ, wo keta kuuraŋo sababoo, kendeyaa sababoo ti. Yoo, woto, i si a je ko niŋ kuuraŋo naata meŋ ye a loŋ ko niŋ ali nakita ɲoo la, komeŋ balafuloo teŋ, ali be kuuraŋo ɲiŋ be sawundiŋ na. Woto meŋ ɲiiɲaata ali ye janfa ɲoo la domandiŋ, i si a je ko tumandoo wo le mu atolu la tankoo ti, ali Ala tallaa daani. Ala tallaa daanoo kummaayaata le, misilimoo, i la piila foloo miŋ de wo le mu ka i buloo laa Ala ye. Kaatu kuuraŋo meŋ n ka a fo teŋ, tubaaboolu la naati wo, a soota foɲoo le kono baa, a keta kuuraŋo le doroŋ. So ntolu ɲanta meŋ ke la saayiŋ, kuuraŋo ɲiŋ jaara ɲaa ntolu ɲanta wo le miira la, bari kuuraŋo soto ɲaa wo maŋ kummaa ntolu fee koteke. Because kuuraŋo be keeriŋ. So n be misilimoolu daani ŋa a kata, n be n faŋ tanka la ɲaameŋ, aniŋ n be moo doolu tanka la ɲaameŋ, ŋa a kata ŋa wo kanta baake. I si a je wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be n nafaa la. So, a ka muluŋ ko, ɲiŋ social distancing miŋ i ka a fo teŋ, aniŋ ɲiŋ quarantine miŋ i ka a fo ko pour moolu ye janfa ɲoo la, aniŋ ka moolu samba quarantine, a munta a foloota le kabiriŋ saayiboolu la jamaanoo. Naam, a foloota kabiriŋ saayiboolu la jamaanoo la. Kaatu kuuraŋ doo nana ka soto Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam jamaanoo la, wo kuuraŋo ɲiŋ, Kiilaa ye saayiboolu yaamari i ye janfa ɲoo la. I ye janfa ɲoo la. I naata janfa ɲoo la, wo naata ke sababoo ti i kendeyaata. So, ka moolu janfandi ɲoo la, niŋ a tara wo le be ke la kuuraŋo la kendeyaa sababoo ti, ali ye janfa ɲoo la. So, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu kana a je ko wo mu kuu kuta le ti miŋ ye a loŋ ko a ke la. Aniŋ londoo le mu meŋ ye a loŋ ko Ala ye a londoo dii i la. So, niŋ wo londoo naati, niŋ ite maŋ a loŋ, i kana i faŋ ke komeŋ i ye a loŋ ne. Aduŋ komeŋ ŋa meŋ fo n na kumoo foloo dulaa, moo morondi ye loo dulaa le soto. So, nte ite la positionoo, niŋ nte ko n be wo taa la, n be bataa la. Bari i la positionoo ɲiŋ i be meŋ dookuu kaŋ, i si kuu kendoo ke noo, i si kuu jawoo ke noo jee. Bari i la wo kuu jawoo, nte te wo to juubee la, saayiŋ i la dookuwo nte be wo le juubee la. Bari saayiŋ niŋ n ko n be landiŋ ne juubee la, a ka kuu meŋ bee ke a la dookuwo kono. Woto, a la dookuwo kendoo n te a fo la ko. So, meŋ kummaayaata wo le mu, hadamadiŋo maŋ tambi mistake la. So, bari a maŋ ke hadamadiŋo ka always a ka tu la mistake la. Woto meŋ kummaayaata wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ moo naata a ye nafaa kumoo fo, meŋ be ite nafaa la. I kana a la mistake daa juubee, i la nafaa meŋ be wo kuwo to wo juubee, wo le mu ite la nafaa ti. Bari i kana a juubee ko ɲiŋ ye meŋ fo teŋ, bari ɲiŋ faŋo be teŋ ne, nte ɲiŋ na kumoo muta. Hani niŋ i ye wo ke doroŋ, saayiŋ ite la tooroo mu. Aduŋ n maŋ lafi wo la, n lafita meŋ na wo le mu, ŋa a kata, ŋa luwaa ɲinnu kanta. Ŋa n daalu muuri, ŋa n buloolu kuu, ŋa n baloolu kuu, ŋa janfa ɲoo la, i si a je ko tumandoo baa to, kuuraŋo be Ala le bulu, ŋa n buloo laa Ala fanaŋ, Ala daani, tumandoo Allah subhanahu wa taala, jaati kendeyaa be a bulu fo Allah subhanahu wa taala si n so, meŋ jaati kendeyaa Ala si wo ke n ɲe. A be mennu fanaŋ kaŋ Ala si i tanka a ma, a be mennu fanaŋ kaŋ Ala tallaa si i so jaati kendeyaa la, mennu fanaŋ maŋ a soto Ala si i tanka a ma. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta a kanta la n na baluwo kono. A baraka baake, yaa Imam. N baadiŋolu, komeŋ atolu miŋ be a jiibeeroo la teŋ, ali ye a moyi le Imam ye miŋ fo. Wo le keta ɲiŋ social distancing niŋ ɲiŋ quarantine ti. A keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ saayiboolu la jamaanoo, Kiilaa la jamaanoo, a datita wo le la. Woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee la responsibility le mu pour ŋa social distancing, ŋa make sure by all means ŋa social distancing ŋa observe. Ŋa a moyi kotenke Imam la diyaamoo kono a ye a fo ko, i ko jaameŋolu ye soroŋ. Jaameŋolu soronta le, karambuŋolu soronta le. Bari motoolu kono ka faa kabiriŋ jaŋ fo Basse, anduŋ wolu ka miŋ taa siloo kaŋ ka taa fo 1 hour, 2 hours. I ka tara siloo kaŋ i be taama kaŋ. Anduŋ jaameŋolu duŋ ka naa saloo la jaŋ a maŋ tambi 5 minutes la 10 minutes. So, wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta ka jiibeeri ke jee le. Niŋ i ko jaameŋolu ye soroŋ, pour moolu ye social distancing, kono woto, saayiŋ motoolu fanaŋ ɲanta feŋ ne ke la miŋ ye a loŋ ko, ye moolu sabandi ɲoo la, social distancing ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be observe la motoo kono le. Wo le keta kumakaŋ ti miŋ ye a loŋ ko, Imam ye wo le fo. N be ali kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋ la, ali la jiibeeri ɲiimaa la, fo ŋa muru ali ye naŋ jaŋ kotenke waati koteŋ ne. Wasalaam.